Mapya nga dumog. Pahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Iti agda mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Anyan nga rakurak sakti at Naimbagal daw kakabsat iti Biyernes may kadua pulo ket siyam iti mabilang iti Hulyo kakabsat. Ayan, duwala nga turugan no pantayon iti may walo nga bulan iti daytoy nga taon Agosto kakabsat. Into the next week August kakabsat madaydayaw iti Apo. Asidigen di ko natay nga berber. Ayan. Well, anyway, medyo na lang miis the surroundings tayo iti daytoy nga aldaw, kaputa iti kalman ket nagtudo iti malam kakabsat. Di dayaw iti Apo anyaman nga kasasaad kada ka iti daytoy nga aldaw, adda nga kanayon kuma iti kaunggan iti puso tayo iti panagyaman ken panangidaydayaw iti Apo. Makipagpaset tayo iti nga programa iti panagadal ti sa iti Apo ti agsapanap na iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti daytoy nga stasyon 1143 DZMR Santiago City. Nagsa ka magkabkablao kataka iti aldaw, iti Biyernes, Lawrence Salazar. Di panawen at panubog ti pag mariknam sa emli dayawan ragsak amang balbalkot ti biyag mo kabsat isok baging may amon na marakrak ngem amin dagitoy lumabas iti ipyag no adaliday sumangbay met ti ragsak ti Diyos ipariknana biyagad danam nama no da ka na indaklan nga ayat ken kaasina ti Diyos ti kapat ka na masapul mo nga katwa nawan ti Diyos ken ka mangnamnama ka madadael ti baging ken kararwa isut gapuna ti baet dagiti panubog umisem ka labas sa tuwen awan ti Diyos ken ka biyag mo nakman riribuk ken problema saan na naulimig naragsak ken natal na pukaw ti amin mo nito'y daga ngem amin dagitoy lumabas iti piyag no adaliday sumangbay met ti ragsak ti Diyos ipariknana biyagad danam nama no da ka na indaklan nga ayat ken kaasina ti Diyos ti kapat ka na masapul mo nga kadwa nawan ti Diyos ken ka mangnamnama ka madadael ti baging ken kararwa isut gapuna ti baet dagiti panubog umisem ka. Alaway, nagyaman tayo kabsat iti daytang kanta iti baet dagiti panubok umisim kalata. Sa nagrigat na yan. Nagrigat ti umisim ayan o adda ka iti tiyempo iti panubok. Well, iti libro iti Salmo kapitulo 63. Kuna na, Psalm 63 kuna na. O Dios, asika
O Dios kuna sika iti Dios ket mailiwak ken ka. Iti amin a kinataok tarigagayan na ka. Wen mawaw ti kararwak ken ka akas iti namaga nautuyan ken naitikag adaga. Agpakita ka kanya kuma iti sanctuario. Okay, verse medyo nagiddet. Okay, mapnek ti kararwak na agyaman akto. Verse 3 kuno na gaputan na saysaya at ti agbaliw nga ayat mo ngem iti mismo abiyag. Idaydayaw kun to babaen ka dagiti bibig ko. Agyaman akto ken ka iti unos iti panagbiag ko. Itag-ay kun to dagiti imak ken ka iti panagkararag ko. Mapnek ti kararwak akasla nangan iti taraon ana imas. Ket agkantaak iti naragsak a kanta apagdaydayaw ken ka. Verse 6. Malaglagip ka no addaak iti iddak. Panpanunutan ka nga agpatnag ngamin kanayon at tulungan na ket agkantaak as iraragsak iti salinong kadagiti payak mo. Jak isina to'y kararwak ken ka ket natalgedak ta tapayaen nak iti kannawan nga ima. Ngem dagiti agpanggep amang papatay kanyak mapandanto iti lubong dagiti natay. Mapasa mapa mapagsa ma mapasagdanto kun na paggapuan nga paggubatanda ket kanananto dagiti lobo dagiti bangkayda. Agragsakto iti ari gapu iti panagbalay iti Dios agragpunto dagiti amin nga agkari itinagan iti Dios nga marikpanto iti ngiwat dagiti ulbod. Kunana ti Dios iti madaydayaw di the whole chapter. Ya po madaydayaw kadagiti nga sasauna the whole chapter of Psalm 63. Well, iti Psalm 63 kakabsat ket isu daytoy jay salmo siyempre ni Aring David nga idi nga adda isuna ti pakaistoryahan na kabsat daytoy adda isuna iti tiempo iti panagladingit. Ayan isurat daytoy nga salmo idi nga isuna ket talagang aglemlemmeng manipod iti anak na nga ni Absalom. Kaya isu nga nangalay ni isu tinangala iti trono na ket inaramid na iti bagbagina nga ari iti sangwanan iti Dios. Ni David pay laeng iti ari ngem saan nga marik na iti rag-o hanang nga marik na iti rag-o. Iti bendisyon iti pannaka pili iti Dios ken kuana akas maysa nga ari. Iti Psalm 63 kakabsat ket may samot nga napudno nga panang search wenno di panang sukimat iti biag nga mawaw iti sagit iti Dios iti puso na ket agtarigagay nga maipakita iti dayag na iti makita iti maipakita iti dayag iti panagbiag tayo kakabsat. Aduno kitaan tayo kakabsat adu ti maadal tayo manipod iti daytoy nga libro iti Salmo. Ni David numan pay maysa nga napulutan nga napili nga ari ngem nabigbig na kasla saan nga ari. Numan pay anak na tayo iti Dios kakabsat. Ammo tayo nga born again Christian tayo, namati tayo. Adu dagiti tiempo, adu dagiti gundaway kasla saan tayo met nga marik na nga agbibiag tayo kas maysa nga anak iti Dios. Kasta di eksaktong narik na ni David. Well, adalin tayo man kakabsat iti daytoy nga gundaway. No anya iti inaramid ni David tapno ti kasta maisubli ti fellowship da, maisubli ti closeness na kini Apo Dios. Manipod ka daytoy nga binasa tayo kakabsat addayo dagiti banbanag nga inaramid ni David. Iti verse 1 ken 2 kinita na iti agdama kasasaad na. Iti verse 6 3 ken 6 intagad na iti ulo na. Verse 7 ken 8 kinita na iti malikodan na wenno naglabasan na. Ken di maudi 9 ken aginggan iti 11 kuna na kinita na iti masangwanan na kasumango iti gubat kinabigatan na. Iti umuna kakabsat iti agdama kasasaad na ni David. Ni ari nga David adaan isuna iti dadagsen iti daytoy nga gundaway no problema. Adda isuna iti letang, adda isuna iti tiempo nga talagang agtartaray. Manipod iti kasasaad na. Saan na nga mararamid dagiti plano iti Dios ken kuana ket saan na nga talagang ragragsakan dagiti bendisyon nga adda ken kuana. Mano nga tiempo kakabsat nga datay nga tattao iti Dios ket aglablabas iti dalan iti pannakaupay. Aglablabas iti dalan iti ladingit, saksakit, ken naduma-duma nga kasasaad nga saan tayo nga mabigbig wenno marik na iti presensya iti Dios kada tayo kakabsat. Addaan man ni ari ni David iti problema ngem tinarigagayan na nga iti Dios. Kadagiti nga tiempo ket maiparangarang iti bileg ken dayag na. Anyan nga pamati kakabsat. Ti kagagayem ken dumdumngeg.
kasta tayo kumamat. Kaya nga ito no makita tayo, iti agda makasasaad tayo, sila saan tayo nga kaya. Saan ka nga agsarimaden, ket maupay wenno umadayo iti Dios. Kang runaan na kuma nga aramiden tayo iti umasadig iti Dios ket maiparangarang iti bilig ken dayag na kadagiti nga kasasaad tayo kakabsat. Adda pa no kadagiti duma kasasaad tayo, well may worship ket may experience kuma daydi nga ayan tayo iti sarili tayo. Nga kakaasi agpay, aw man lang iti tumulong kaniya, 'pag may saak biruken dagi nakadaywan nga mangtultulong ken ka, sila kasi nga ikabsat, iba ken kakabsat, awan iti sabaling nga mabalingang tumulong ken ka kadagiti gundaway no saan nga ni Apo Dios. Yes, adda iti kapamilyam, adda iti relatives mo. When mabalinda ka nga tulungan dagiti hanga ba agtaginayon dijay. Kapunta no pannutup adda met ti personal nga life da, adda ti pamilyada, adda ti pagtrabahoan da. Ngem kapintasan kapag sat nga kumamang tayo, pagkamangan tayo iti Dios. Ket haalaan ko mga pagkamangan, tarigagayan tayo nga marik na iti presensya na. Kadagiti gundaway nga saan tayo nga kayan, kakabailan, nga sarangten dagiti problema tayo. I-try tayo kakabsat. Kaya pilitin tayo nga marik na iti presensya iti Apo. Kadagiti nga gundaway nga agsagsagaba tayo ti anyaman nga. Wenno sagaba ket anyaman nga kasasaad mo kabsat. Nya pa iti makita tayo verse 3 aging gana 86, intangad na iti ulo ni David. Kaya idi nga ingkita ni David dagiti matmatana iti langit, nakita na iti kinasam-it iti Dios nga nangpili kenkuana. Masarakan tayo no kasatno ng kinatungtong ni David iti bagbagina, kas immasideg iti Dios. Nya kunana di verse 3, idaydayaw kanto babaan kadagiti bibig ko. Mabasa tayo kakabsat nga agyaman to ken ka kunana, ket itag-ay kunto dagiti imak. Kahit nang ipakita ni David kabsat nga sumangsango iti adu nga parikot iti panagbiag na ipaay na amin iti panagtalik na iti Dios idaydayaw na agparintumeng ket talagang intantanok na iti Dios. Kabsat nga ti solusyon na ket aginom tayo ti ara. Ichismis tayo ti agdama kasasaad tayo hanga dagiti solusyon. Agsakit iti nakan tayo, agpauyot tayo iti Dios, haan nga dagiti iti solusyon kakabsat. Iti naramid ni David, nagparintumeng ket talaga impaay na ti panagtalik na iti Dios. Iti verse 5 kabsat, umay kenkuana iti panakapnek, ket agkantan to, kunana iti naragsak a kanta nga pagdaydayaw. No dumabiruken tayo iti panakapnek iti banbanag dagiti banbanag ditoy lubong kakabsat. Ngem ni ari nga David iti tarigagayan na ket mapnek iti presensya iti Dios. Iti verse 6 kunana malaglagip ka no daak iti iddak. Ket si papanunutak ken ka. Uri na sumangsango ni David iti narigat nga kasasaad, panpanunutin na nga adu dagiti parabor ken bendisyon iti Dios kenkuana. Kadagiti tiempo kabsat nga si papanunot tayo iti Dios. Isu iti mangpabilig kada tayo. Ti adu nga bulbulan, iti adu nga tawtawan, ken into no kasapulan tayo. Kabsat awan ti tiempo nga inted iti Dios nga masayang kada tayo. Kung agar di naglablabas nga last week, when edi Lunes kakabsat, ngawan iti gundaway nga saan na tayo nga panpanunutan iti Apo. Dayta ti kabilgan, kasayaatan nga aramiden tayo, umamang tayo iti Apo. Kaya makarelate tak ito yung kakabsat. Dayaw amin iti Apo. Kaya kaputa actually itirabi ore pa iti agdam nga kakabsat ket almost nga dagiti kapamilya ket adda saksakit ken agramanak kakabsat nga batay dayaw iti Apo. Awan iti sabaling aramiden iti Apo no han gitagtagay ka. Adda di maysa nga talagang tirtiriter iti sakit ti tiyan na. Di maysa sakit met di ngipon na ti maysa sakit met ti tiyan na agrayuman. Amin da. Ngem awan iti sabali kakabsat kapintasan nga kamanga. No saan nga sika o Apo, itagtagay ka, idaydayaw da ka. Mapay mariknak iti pannakabannog kakabsat ngem hanap to nga mabannog, mangidaydayaw iti Dios. Nya pa iti makita tayo kakabsat. Verse 7 ken 8, kinita ni Ari nga David iti nalikodan na, wenno naglabas na. Kas adda nga marikrik na iti bendisyon iti Dios kakabsat. Pinanunot na. Nga dagiti tiempo nga impakita iti Dios itayat na ken parabor na.
kini kini David. Iti Dios kakabsat iti nangtulong ken kuana. Adda iti nagkuna nga iti iti kalakaan wenno kalakaan kano nga wagas nga agtalag tayo iti Dios iti agdama kasasaad tayo. Ano ta kinapudno na daytoy kakabsat. Ket panunutan tayo iti inaramid da kadagiti naglablabas tayo. Aya, uy nagpaisyo mo dayjay. Jing sila no maawanan ka iti namnama. Ket kadagiti kasasaad mo nga feeling mo pinabayaan ka na ng Panginoon. Tingnan mo ngayon nakaraan mo. Itaman da na palabas mo kakabsat. No kasatdo na kang inanadan ni Apo Dios. Haanlaen ka kadagiti nga gundaway, haanlaen ka kadagiti nga tiempo kakabsat nga mabalin na ka nga anadan iti Apo. Ti nyaman nga gundaway. Impakay ni David iti nananay nga panagtalag na iti Dios, iti nga nga napanunot na iti amin nga panangtulong na kenkuana. Dagiti man ti lagi pantay kakabsat. Saan nga laeng nga di agdama ang kasasaad tayo. Amoyo kanaing nga kasi di ka panunutak nga haanlaen nga ti agdama ngamin ket agsakit ka among mo ti aramidem ay talaga nga gidi question ti panunot no ngam no kitaem Lord no inagasan na kidi mabalimumot nga aramidin iti daytoy nga gundaway kadagiti kasapulan Lord improvide mo iti manong nga tawen iti panagbiag ko ammo nga kabailamot nga ipahit ta ammo yung kakabsat impaay ni David iti nananay nga panagtalik na iti Dios idi nga napanunot na iti amin nga panagtulong ken kuana iti Apo kas maysa nga ubing nagpaspastor iti karnero iti nakigubat kini Goliath idin nga maysa nga Arizona iti Dios iti nagbalin nga katulungan na. Mapanunot mo kati kabsat daytoy nga ladhawan iti kinuna ni David. Aya kas agkantaak kunana siraragsak iti salinong dagiti payak mo. In the shadow of your wings I will rejoice kunana. Nga ni ari nga David kas agtaktakder iti salinong iti payak iti Dios kas lamay sang ubing agtakder nga kaduana iti nagannak na. Ay agtakder ka nga ammom nga alalayan na ni Apo Dios. Madaydayaw iti Apo. Anyan nga Dios nga pagserserbiyan tayo. Han nakabaybayan nga maitugkel kakabsat. Han ka nga maybayan nga mabuwal gapu taad da iti Dios nga mangtartarabay ken ka. Iti kuha na lang dayjay i-recognize mo i-honor mo ken dumawat ka ken iti panagtalag ken kuana. Nya pa iti makita tayo kakabsat iti daytoy nga tiempo. Kuna na di udi kuna na 9 ken 11 kinita na iti masangwanan na kasumango iti gubat iti kinabigatan na. Nakita yo wenno naadal yo kakabsat. No kasatno iti panagsasaganad naka-organize na daytoy nga chapter iti 63 iti Salmo kakabsat. Yung muna ti agdama nga kasasaad ni David. Kaya ket inkita na nga adupay iti kasapulan adupay nga kasapulan na iti Dios. Iti verse 6 intangad na ni David iti ulo na ket nakita na iti kinasam-it iti Dios. Iti may katlo kuna nakinita na kinita ni ari nga David iti malikodan na wenno naglabasan na ket nakita na iti kinasiasino iti Dios. Ket ti may kapat kakabsat kuna nakinita na iti masangwanan na kasumango kabsat iti gubat iti kinabigatan na ket nasarakan na iti pigsa iti Dios. Dagiti bunglo ti soldado kakabsat nga idadaulwan ni Absalom ket sumaranget iti sumaruno nga bigat. Impaay ni David iti panagtalik na iti Dios ken iti panagbalegi na. Adayo kakabsat nga napigpigsa dagiti soldado ni Absalom kumpara iti soldado ni David ngem kaduana ni David iti Dios kakabsat. Kaduana ni David iti Apo nga simmaranget kadagiti nga dadagsen iti panagbiag na kakabsat. Well, hinuna na ngem dagiti agpanggep amang papatay kanyak mapandanto iti lubong dagiti natay. Kanunanto kunan siya. Kanunanto dagiti lobo dagiti bangkay da. O Dios kunana. Iti verse 11 iwaragawag ni David iti panagbalay gina. Ammo na nga iti Dios iti kumuyog kadakwada. Agragsakak to iti ari gapu iti panagbalay iti Dios. Ayatek nga kakabsat. Adda kada tayo dagiti banbanag nga kasapulan tayo tapno agbalay no kadua tayo iti Dios. Saan tayo nga palubos nga dagiti pakasuutan dito'y lubong iti manglemes kada tayo. Hantay nga ipalubos kakabsat nga dagiti dadagsen. Hantay nga ipalubos nga dagiti pakasuutan. Wenno anyaman pa nga sangsanguan tayo ti mangiya dayo
kada tayo iti ragsak iti presensya iti Dios kakabsat. Kas inaramid ni ari nga David, aya mabalinan namet nga aramiden itunggal maysa kada tayo kakabsat. Kasi dahil napasama ken kuana experience ni David nga kasla nga awan iti paset iti rag-una gapo iti mapaspasamak ken kuana ngem awan iti sabali nga inaramid na no saan nga panagtalag na iti Apo. Agtalag tayo kakabsat iti panakabalin iti Apo. Ammok nga anyaman dayta nga paglablabasan tayo kakabsat. Mabalin na kalat na nga ikan iti rag-o iti Apo. Mabalin na nga mabalin na nga ikan na iti balay iti dayti nga aldaw kakabsat. Na imbag iti Dios. Iti tunggal maysa kada kayo kakabsat. Iba kada kayo well, kanayon na ma-experience iti kinaimbag iti Dios imbis nga agmukmuk tayo, imbis nga agdayamudom tayo, imbis nga ibaling tayo iti sa baling ibanag iti dadagsen tayo, awan ti mapasamak. Kaya din tayo kay de kini Apo Dios ket amok ken batchet dayta nga nadagsen nga barukong mo kakabsat. Ipaayan na ka iti banghar iti daytoy nga aldaw madaydayaw iti napatignagan na. Hallelujah. Dawatek man nga agtamad tayo ket agkararag tayo. Anyan Apo Dios nga nagbaknang dagiti nga sasaom. Tudno launay Apo nga sika iti pagkapuan ti amin nga pigsa nga adda kada kami. Ket uray kadagiti tiyempo nga kaslasaan min Apo nga kaya. Ami Apo nga kaya iti tumakder. Adda ka nga kanayon nga tumultulong kada kami o Apo. Madaydayaw ka gapu tasik ti adu nga parabor mo, ti adu nga kinaimbag mo, iti adu nga kinamatalik mo Apo. Giyaman kami na sikalaeng iti mabalin mi nga pagtalkan iti daytoy nga gundaway. Sikalaeng Apo Dios iti kasayaatan kin pagipayan mi iti rigrigat nga adda nga mapaspasamak iti panagbiag mi. Sika iti Dios nga man nakabalin managparabor, managayat sika Apo ti ari ti aming ari nga talaga nga kabailam Apo Dios ni paayan sulbaran dagiti dadagsen when nga i-supply dagiti needs dagiti anak mo o Apo. Uray dagiti dingdingig kanya dagiti dati live streaming Apo Dios iti daytoy nga gundaway nga mabaling nga sumangsangod iti naduma-duma nga problema ken pakadagsenan iti biag. Apo sikaman iti mangipaay iti panangidalan kastamot nga ited mo iti pag umisungusungbat ka dagiti nga sangwanda Apo nga problema ipaayam Apo iti tunggal maysa nga agdingdingeg iti talna ipaayam mo Apo iti rag-o ipaayam mo Apo Dios iti namnama kadagitoy nga kakabsat nga dati live streaming kadagiti adda kadagiti sibsibay iti radradyo dao Apo. When Apo giyaman nak iti dayting aldaw, iti agtultuloy nga panangipaay mo, iti rag-uragsak, iti kada kami in spite kadagiti adda nga marikrik nami, dagiti paglabasan mi, awan iti sabali Apo. Nga ramiden mi no ihaan nga iyangkla, ikamatalekken ka amin, dagitoy nga dadagsen nga adda iti barupong mi iti dayting aldaw. Ay atenda ka Apo Dios, ket sinanama ka Apo, iti nakaskas daaw, nga aramidem iti daytoy nga aldaw o Apo kastamot nga ibabaet ko ay maarati aramatan mi wenno ti okasyon mi ti daytoy nga gundaway kadagiti iti daytoy nga sa Southern Isabela section Apo iti pastor's wife Apo Dios kita pulutaman o Lord God koronaam Apo Dios daytoy nga fellowship Apo kadagiti asawa iti pastor kasi iti fellowship da Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Madaydayaw ka, kat awan ti sa baling may tandanok mi, no saan nga napatag itinagan mo. Itinagan ni Jesus, dawatin mi amin digitoy. Amen. Thank you, Lord. Agyaman ken ka o Dios ko iti amin akararwa ken puso inag-ikanta ti kinaimbag mo ken dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo agyaman na ken ka Jesus ko kainugasam dagiti basbason ko winaknitam nasip ngeta dalan ko binalbaliwam ken pinabarong
daytoy panagbiag ko. Oh, Jesus ko, iday-dayaw ka, to'y kararwa, itantanong na ka. Ito'y puso, wininak, ikan kanta, ititime ko, ipupukaw ka. Naroon kita. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, maday dayaw iti apo, iday dayaw ko iti apo. Well, agyaman ak manin tila sud 30 minutos ngayon kay panagdingig iti daytang programa ket iti maminsan pa kahit nung i-remind kakabsat. Aya, iti maangay nga sectional fellowship kadag iti pastor's wife di Gatiwan Resort iti daytang nga gundaway nga matmatunan ni Ma'am nga Lourdes nga Gatiwan. Well, kikita tayo jay Southern Isabela section 4 iti Northeastern Luzon District Council of Assemblies of God. Kasamot nga kayat nga kablawan da kayo aming adda kadoy gidisipsiba iti radyo dayti nga tiyempo na imbag agsapa tayo aming awan lawas na happy weekend kada kayo nga dumdum nga glorify kini Sister Leia Cabanyero. Blessed morning Pastor Lawrence and family kunan na kini Ma'am Shirley nga dumon. Good morning Gloria Giwa. Blessed morning po Pastor kunan and family. Kini Sister nga Teresidita Alejo. Good morning kini Ma'am Robelinda Arok Agustin. Good morning Mary Ramos. Okay, watching kunan na. Watching you, Pastor. More power. Thank you, Sister Mary Ramos. Orepay kini Sister nga Maluna Pila. Magandang umaga po. Ikada kayo dito Balasiw Ititaaw. Sister Priscilla Padua. Happy morning, Pastor and Pastor Joy. God bless us all. Kini Sister Marina Maluna Pila. Watching. Happy weekend, everyone. God bless us all. Good morning, everyone. Good morning kada Tatay nga Jose Cabanyero. Ken Nanay nga Sigon. Sister Tessie Montemayor. Ken Brother Boyat Montemayor. Indal daw nga agdingding iti radyo. Thank you, kakabsat. Ayan, nagapo kini Sister nga Leia nga Cabanyero. Orepay kini Sister nga Enging Gracia Daliego. Madamamat nga bibuhay sila nga gundaway. Good morning po. Good morning kada kayo na imbagang sapay dito Balasiw iti tao. Kini Sister nga Ma'am Robelinda Darok Agustin. Praise God. Have a blessed morning, Pastor, and your loving family. Myrna Pascual. Blessed morning, Pastor. God bless to your family. Amen. Inangkal nga Wilson Weba watching here in Baguio City. Thank you, Lord, to all blessing. Good morning, Pastor and family. And Ken ka, Pastora Joy. Kung nag-edisisa nga Pebelin Montemayor, good morning kada kayo amin dita Gulak di Fonkirino. Repay kini Pastora nga Mercy dita Magno. Amen. Madayaw iti Dios. Kung na, thank you, Pastor, for sharing the word of God. God bless you and your family. Kini Pastor nga Alex nga Ritwa. Glory to God. Thank you, Pastor Lawrence, for your faithfulness in serving the Lord through this very uplifting program. God is praised in your life and your family. God bless you and all the listener. Kini Pastor nga Ricky Nelson, good morning. Orepay kini Ma'am Lilibet. Ayan, matay dayaw iti apo iti liwliwayo. Liwliwa tayo, tapo tayo. Nga apo di baro nga membro iti pamilyayo kabsat. Ayan, ya puyo. Ayan na napintas bapo. Ayan, orepay kini Sister Pebelin Montemayor, good morning po, Pastor. God bless. Orepay kini Ma'am Sir Deliaro, good morning. Sister Angie Aquino, good morning. Len Giab, good morning, Pastor. Praise the Lord. Hallelujah. God bless. Emeline Ramos Cabigat, thank you, Pastor. Kung na kini Ma'am Lourdes, Ma'am, kita-kita po tayo mamaya dyan sa resort niyo. Okay, Merlin Bingayan, amen. Blessed morning ko na ni Emeline Cabigat, kini Sister Leia Cabanyero, amen. JC Montemayor, good morning. Merly Bingayan, Rubilin Arok Agustin, good morning, ma'am. Hello po, Pastor, prayer request po. Okay, noted po. Noted po, Sister Febelin. Emeline Cabigat, blessed morning, Pastor. Amen, praise God. Joy Alejandro, amen. Ginger, Sunitan, amen. Joe Bartolome, good morning po, Pastor, and God bless. Amen, Lord. Agtalek tayo nga pudno keng kuana. Good morning, Pastor, Pastora, dyan to all. See you later, Pastor. WM Fellowship, God bless and happy weekend. Okay. WM wife, minister's wife. Kaya MW pala yun, hindi WM. Minister's wife, pastor's wife. Okay. JC Montemayor, good morning. Kay Sister Pastor Virgilin Pascual Macali. Good morning, Merly Bingayan. Yes, amen. Thank you, Lord. Priscilla Padua, amen. Sister Jenny Kendipan, thank you, Pastor Marieta Velasco, amen. Thank you, Lord. Kini Cielo Apostol, good morning kada kayo, amen. Dito, graman kini Sister Rosbel, Brother Bonnie, kini Brother
brother mo. Philemir de Jesus, amen. Maylin Sebastian, kung na oripay, kini Kobe. Balite, dita balasiw, iti taaw, good morning, kada kayo aming awan labas na. Oripay, kini sister nga, Priscilla Padua. Kaya thank you Lord, and thank you Pastor for the encouraging word of God you shared with us. God bless you and your full family. Leticia de la Cruz, amen. Amen ko na ni Pastor nga Kobe Balite. Maris Hernando Valdez, amen. Mary Bingayan, amen. Lilibet Pulido Bernabe is watching, Madama Mugibuyan. Needs Ralsa, good morning Pastor Lawrence. Kinamin nagdingding amin kablawan man ni Inang Jurli. Kuna nga kankanayon nga nakatune in, itinapintas nga una nga programa. God bless everyone kuna ni Needs Rasa madaydayaw iti apo. Good morning Inang Jurli. Okay. Merly Bingayan, amen. Amen. Kuna Emily Ramos Gabigat, Ginger Sagutin, Eugenio de la Cruz, Joe Alejandro, Maylin Sebastian, Jaime Racimo, Lea Cabanyero, Nida Sandoval, Revoluso, Teresita Malaguyo, kuna na Inseni Rumbawa, amin Pastor na pindas nga mensahe. Madaydayaw iti apo, iti dati kagundaw ikapsat. Ayalagaro din po makadaman ti anak kanyan kapsat di apo. Lawrence Salazar na yung bagal daw, iti Biyernes, happy weekend. Anyan nga rakurak sakti agsapa. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti